Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok ilginç ve komik bir video ile karşınızdayız. Çok ilgi çekeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun başlığı çamaşır makinesinde kulaklığınızı unutursanız ne olur? Arkadaşlar çok komik bir başlık. Ve yani bu tür şeyler olabiliyor. İnsan cebinde bir şeyler unutabiliyor. Yaklaşık bir saat önce bu kulaklık çamaşır makinesinden çıktı arkadaşlar. Kıyafetimin cebinden çıktı. Bunun sonuçlarına şimdi bakacağız. Arkadaşlar şimdi orijinal kulaklık çalışıyor. Ve şimdi size bunu ispatlayacağım. Bir kez daha deniyorum. Çalışıyor. Bir saniye tutayım. Bekle. Diğer taraf bırakacağım. Şifremi gireyim. Telefonu. Tamam, şimdi açabilirsin, bırak. Şu anda siz sesini duyamıyorsunuz ama ben duyuyorum arkadaşlar. Bakın şimdi Bluetooth'u açtım. Bakın açtım. Şimdi gideceğim geri. Ayarların sonuna gideceğim. Geri geleceğim. Evet, bir şeye geldi. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın çok hızlı hareketlerle. Evet arkadaşlar, Bluetooth'u kapattık. Şimdi son uygulamaları temizleyelim. Bunu da temizledik arkadaşlar, bakın. Ve arkadaşlar bu çalışıyor. Lakin şu mikrofonu çalışmıyor arkadaşlar. Yani kulaklığı çalışıyor, ses geliyor ama mikrofon çalışmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim yorumum da şu. Bunların hoparlörleri bildiğimiz üzere mıknatıstan yapılıyor. Hatta ben arkadaşlarımla da konuştum. Bu durumu fark edince dedik ki işte mikrofon bozulmazsa diğer yerlerine bir şey olmaz. Şu kulaklıklarda çok hafif bir ses değişimi, birinin sesi biraz daha az çıkıyor, bir sıkıntı var. Ama esas mikrofonu çalışmıyor arkadaşlar. Yani telefonla konuştuğumuz zaman sizin sesiniz karşı tarafa gitmiyor bununla konuştuğum zaman. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.